Miembro di Staten pa AVP, Mervin Wyatt-Ras, ta pendiente di algun proyecto di ley importante cu ainda no a yega Staten. Como presidente di Comision Permanente di Parlamento pa Asuntonan di Salud Publico, lo bo tin un bon idea kico ta guia su atencion. Parlamento ta pendiente di diferente ley cu tin cu yega Staten y den e caso aki, legislacion cu ta regarda cuido y reglamentacion di salud. E ley aki ta bay trece tambe cierto criterionan na cual nos salubridad publico tin cu cumpli cune y requisitonan tambe cu tin cu cumpli cune. Mi ta kere cu den nos pais nos pa hopi aña caba nos te hasta tambe nos a discuti den diferente ocasion den nos Comision di Salubridad Publico y Bienestar General, unda cu nos a papia di e diferente tipo di profesionnan cu tin, nos salubridad con e mester ta regla, y na varios ocasion a esaki a bin padilanti cu nos mester e cambio di ley, nos mester tin nos ley modernisa. Mas lihe Staten trata e leynan aki, mas lihe por defini, por ehempel, e papel di Inspeccion di Salud Publico. Nos por duna tambe e inspeccion di nos salubridad publico tambe un rol hopi decisivo den tur locual ta sosode ariba e tereno aki, pa motibo cu hopi biaha nos pashentnan, ora cu algo no ta bay bon, esey no ta critica pa dokternan y specialistanan, pero ora cu algo no ta bay bon, hopi biaha nos pashentnan ta sinti cu nan no por bay un caminda pa nan por duna un keho y cu of cu si nan duna un keho, nan no ta sinti cu esaki ta wordo suficientemente respeta of suficiente haci algo cune. Y mi ta kere cu ora bo tin leynan asina, e lo salvaguardia e derecho di no solamente esnan cu tin e profesion, pero tambe e pashent cu ta cu mester ta central den nos pais. Minister Bermudez a señala cu e ley di health tax ta den e proceso legislativo, pero esaki tampoco a drenta Parlamento ainda. Sector di gremio a acepta e invitacion di gobierno den pasado pa firma un protocol pa e impuesto consignatorio aki, dedica pa haña 1% for di BBO pa financia e gastonan di AZV. Ta pendiente tambe di e ley supletorio di begroting 2014, unda a base di rapport di CFT tambe a bin diferente recomendacionnan. Un di nan ta esun cu ta regarda health tax, cu lo mester bay haci posibel cu AZV por haya un parti di esaki pa asina e por salvaguardia tambe salubridad di nos pais. Tin cu bisa cu e discusion en cuanto di AZV ta desde cu el a wordo introduci. Mi tin cu bisa cu ora cu nos bay afo, e ora bo ta ripara e bo ta bisa locual cu nos tin na Aruba. Nos tin, nos por garantisa cu tur nos hendenan, ciudadanonan di cualkier descendencia financiero, politico, economico, di cual religion, di cual raza, tur hende ta sigura pa nan salud. E miembro di Staten ta reconoce e retonan di AZV y a sigui e trayecto pa controla gasto. Sin embargo, e gastonan di salud publico ta sigui subi. Giovanni Muller, Noticia Awe Nochi.